Limcit kik nadingin ah Pasian mite hong kipuak laitak na ciah theih ding thupi hi. Halleluiah. Video lak dan a nong et level nang a dinga a khiat nam lo ding hi. A kammal a ciahpih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua leh a pu Saul in ah, Pasian mite kiangah kimawk pai thei lo hi. I laman la bei ta, i sum la om nawn lo. Amah tua lai-a Pasian mipa kiangah thudong dingah pai nak leh bang khat peuhpeuh tawi lo a kipai thei lo. Sia thu ngetsak o, cih bang kingah lo. A tam a tawm bang khat peuhpeuh tawi ding ai cia, i laman la bei ta, i sum la om nawn lo, bang cih ding a cih leh, a nasep hong kizawt kei. Ei, hiah ngun sum nen tang khat nei ci. Ei, senpi lian ei. Saul in senpi ci. Halleluiah. Lawmten Pasian Kawlpau sak ai ve. Adam pen Pasian in zong in ah, Adam, Adam, ha? Belu le ci hi. Saul in zong senpi ei ci. A nih uh ah ngun sum nen tang khat masuan ah hong pai uh. Tua khuapi khuataw ah hong kahto, hong kahto leh khuapi pana nungakno hihte ciak cia gual nik teng thei nap tolh gual ding khawng khat. Nungakno 10 khawng tui tawi ding nga belkhai khawng tawh kikhuk sung kikui ngeingai, ku ngeingai suk in ah. Tua leh Saul in neh phei. He! Naupangte! Pasin uh. Pa, pa, pa. A ci leh naupang teng pai. Bang ei a pu. Hih mai-ah mailam thugen thei kamsang om ai na. Ci ai. Om mai. Denin kong pai na kulh kongpi ah mu ung. Pai mengmeng lecin phakha thei nute a ci leh. Saul in pa, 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 kilo, pa, pa, kilo, pa, pa. Ni ua taito. A taito leh kulh kongpi ah va tun lian un leh. Lu thum a nei ta khat nak tek lua, a lu thum pha tai cha cha. Putek a khamul hi tan pha, a mitmul hi tan a pha ci khat hong pai. Saul in zahtak bawl in ah va neh phe ve. Hih mai-ah, hih khuapi ah mailam thugen thei kamsang Pasian mi om ai na pu. Amah ci leh, om mai ka tu. Amah tek lua tai ve. Om mai ka tu. Kamsang om mah, keimah ka hi hi, ka min Samuel hi. Saul aw, ci maw? Mang lamah dong kimang mat ngei lo, a kimu ngei lo peuh. Saul aw, thei lian. Lang thei ve lawmpa. Zan nitak a khua thei kha tam maw? Hua sangsak a khawng thei lelem het lo ding. Kisuang ken lawm aw cin na kibeng vuang. Kha le bek lo, nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na ci vuang. Hei! Hei! Tua hi ciangah thei lian, Saul aw, ci a thei takte a hang bang, a zan ni-a Pasian in Samuel hopih. Nang kiangah zing ciang in Benjamin tangval khat kong sawl ding hi. Amah pen a lungkham lua, la a mu zo lo a lungkham khat ahi hi. Tuapa pen nang kiangah hong pai dinga, Israel mite adingin kumpi dingin sathau na nilh ding hi. A cih pen, a zana a gen pen, a khang a tun takteh Samuel Pasian hopih, zana kong gen pa huang pai to ei, no pe hua a masa pai maw, hia pel pal pai hi. A sama san thel thalak ki a hoih lele aw. Met khe kik le lem lel ding ahi. Tua ciang huapa hi, a min Saul hi ei. La mu zo lo, a lungkham lua, a beidong lua hi. A hang Israel mite kumpi ding sathau na nilh ding hi. Amen. Amen. A lawhcing mahmah khat hong paito pheupheu in cin, a awm hong paito in cin, nuam hong sa pheupheu in cin, a puan khong sitai mem in cin, tua pen kumpi pongsan dingin hoih in sathau na nilh ding hi ci leh ei teng pa lo ding. Beidong mahmah, a lungkham, a la a mu zo lo, a lungkham luat cianga Pasian mipa kiang pai ning ci-a, tua beidong mipa sathau na nilh ding hi. Ute naute, i crusade sungah Topa tawh kinai masa dingte kuate, lungkhamna a nei, haksatna a nei, Topa sim loh ka kingak nading om kei a cite mah hong kitam masa pen hi. Halleluiah. Ka crusade bawlna nupi piangthak thei vetvet lo ka mu a mai ve. Hak lemlam kei. Misi nuam lo, misi le hong hi ci kua kei maw. Tuate en en in a thu kankan leng pen a lawmpa dam lai, a ci dam, sangsap, innsap, Naupangte sang free na khempeuh a lawmpan vak zo lel in amah i kiukeu lel in nui hiuhiau lel in a cianga a lawmpan na khempeuh van zo cia leitungah pasal khempeuh a sianga ama lawmpa hing peuh le phamawhsa lo dana om lel a cianga. Kingakna a neite Jesu khe phung tung hak. Kingakna nei keng hih Malaysia u le nau beh le phung om kei. Topa ka pilna tawh ka hatna tawh bangmah ngah kei ning, ka maban khempeuh zong leitung khuak tawh kihong ngei nawn kenteh. Topa nang lo hi na a cite sathau ding a ngah ding hi. Hey! Hey! Halleluiah! A taktak Jesu khephung a tung masa taktak lungnopna zongte hi zaw hi. Amen. Zu nek cih khawng zong pen amah i mitkhu bawk ding hi cia kine hi loin a thau nin khangtuam ni cih khol loin a lungnopna kizong hi. Jesu in keiman lungnopna ka hi hi ci ahih manin ah zon a nei kiuhkeuh lote sang zon a neite tawh Jesu kinai zaw hi. Na kimuh ni zan Topa hong hisak ta hen. Hey! Halleluiah! Tua khat khat hong kantan to pak leng 99 kum Kawlpi a pen longa crusade bawl. Keima nei bang lungnopna kong pia ding ci, hong pai un cia kikapna ka sap leng hong kipai ziazia. Papi gol velval khat kongkhak gei a tu lang pai lo, la cia lo. Kei zong ka bang ka nuam maw le kikhop tuate nang hong pai kei si cia ka cih le keima nei bang lungnopna cih cina kei ka lungkham seh lo ping cia ma. Tuninah kingakna na neih nawn loh kei Topa lo hi thei keng cihna mun saktam pen sathau nilhna na ngah nading hi tai guai. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah! Halleluiah! Tua leh amah zong Pasian mipa hi lam thei tak cianga ling kekeuh. Khukdin pa lian Saul in bel sathau a ling khawng sapai ve. A khut a lutung khut ngah pah dingin ah. Ei, na la dun pen maw, a tal pen hua tek om in ah, hua a pi pen hua Tuithangte khuataw om in ah ci a ci mawngmawng ni. Khat pen a la pen phil dung a pai to in ah tua bang tua bang hi ei. Tua ci ei, na haksatna tua bang hi ei cin kamsang zelzel dingin aina a vom milmil khat mui ngei ci khat ai zong thupha khat peuhpeuh a gen ding sai ve. Samuel in gen lo. Saul aw, ding to in. Ka mai-ah na pai in. Tuni-in nang tawh mual tungah tuunosa i ne ding a, tuunosa i nek khit ciangin nang thupha hong pia in. Na lung